best man na. Eh. But that man na wrong man. No be choice. Oh boy, that man na PK man o. How? I don't understand. Omo na omo. No be choice. Choi. Opa, I follow go in house o. I dey for him house. Ope for night. He come to touch me, to rob me man. But I tell him stop na. He say, ah, you no think I need to come na. So he go dey pay me money. I say, how? Wait o. Oh boy. You see, as you follow am go, wetin go I swear. Ah. So where one man be now? Oh boy, no, wetin be say, I been carry in kapa with the SIM card, come just comot and find the SIM card like this, and I see the phone, yeah, the phone be this like this now. True. The phone be this. So I for don see the SIM card. Okay. And the SIM card wey I see for MTN, abi? Yeah, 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 yeah. Picture, I been, you know say I don't get SIM card, I been get one SIM now. Put that in man. I for told you, you go call me. Before you comot that SIM card, before you comot am. No, that one na lesson now. True, but the kapa go well o. I swear. Chais. So wetin you go do like this? You wan go scale am? But if you go scale am, show me love o. Ah, I just go small thing now. The MTN dey go now. Ah, ah. You reach MTN, you no price, just enter garage once. No, no, man, no, man, man, rush reach now. You never be now. No, man, I go see you later. The SIM card, man, I know I go take that buy there. No issue, no issue. True, see business o. No, wetin I go do? Any of my wey come for this SIM card now, me I know say na omo him go be. I go let him part now, I know say business don come out. We go run street for this street. Kapa go come board. Monica and Brandy go commando. Ta! Chai. I don dey run, run since, dey run, run, dey run, run. Wetin happen now? Business don come out. Which kind of business? You no allow me to chop my food. Food wey I chop never even enter my belle sef. See, market don come out. Market? Ah, boy, as e start like this, eh. So, ah boy, you know that business na I tell you say my brother dey run na. Yes, yes, yes. Wait, e get one man wey go run with. Wey talk say he deceive the man, say he be omo. Ah boy, you know say he deceive the man, reach the man unit. Eh? As the man enter bathroom to go baff, he move the man kapa. Understand? Move the man money, sharp sharp. See. Oh! Chai so. But as e be like this, eh? The kind kapa wey this my brother carry come, eh? Oh boy, the phone big o. He remove the SIM card, give me. Say make enter MTN, go scale the phone. Oh. Only be chai so. What? Like this, like this, eh? You know, you believe say that man na omo? That man, I fear o. As I put the SIM card inside my phone, eh? The kind number wey dey call my phone, ah boy, I fear. No be bobo. I get one nigga like that wey I don control, wey dey call that number, I don control am, don control am, make him come. Understand? As e be like this, eh? The nigga now say him dey all him mean. I believe say him dey come. Wait o, wait. Na business be that o. See now, now I go call you from there now. Oh, calm down. The nigga say him dey laugh. He say him dey come, he say him dey all him mean, say him dey come. I just call am, me and I just talk before I come meet you for that place wey dey shop now. You know say me no get mind for that kind of stuff now. Boy, you sef, eh, you dey eye me, I go, eh. Ta, come out there. Man, come boss. Send go be, send go be, eh. See like this, if he come back, eh, I believe say that nigga go tight kapa. Understand? And kabulas go come board. Understand? Go carry am enter colour. Understand? Go ras wetin no good. No man. You understand? So like this, na him dey all mean. Say him dey all mean. Na why you lay ambush dey wait for am na? Na me the thing na. We go hang, we go hang. How go take do this thing na? Where we go carry am go? See, Nkoro, which Nkoro? See, see as e go be, eh? We go the young. Understand? Go man town. I believe say people now go throw am from all him mean now. Come the young. And we go mark am for the young before he go come now. We go dey there, observe am well, understand? As him drop, me now go dey back, now go go front now. I go behave like say I be the man wey get SIM card boy, understand? I go lie for am say the man dey hotel dey lodge, understand? Say him give me phone, I come carry am, carry am now, enter Nkoro. We go rush. He be that kind of person, so he no get say, understand? So e go be like this now. Na why I come say man put on mood, no how far. But, Manuel, eh? Wait o. What if now people boss am now go hold us? Wetin go tell people dem say the guy do? The guy. Wetin go tell people? Wetin be our evidence to prove say this guy now na mumu him be? Which kind thing dem now? Boy, who fit cause am for any area? Me now no be deaf person, understand? I dey talk, you understand? Talk go come board. You no understand? No, no one now. I believe you now. Ah, na. Go march now, go lay hand for paper. I say go be, we go DeYoung like this now. We call am say make come from Oil Mill now, come DeYoung. We just enter one side, just observe am, understand? So go be. I dey okay like this now. I need to go dey rugged. Well, I dey okay now. You get ready now. You want Ew! My mind come dey pim, pim, pim. Ah, come on there. This place don come now. But if I money, if I money like this, I say, go see, I see that there. I be say I don tell people there. True. I say, my mind dey do kim, kim, kim. But the idea, ta, no make money today. Hello? How far now? Where you don reach now? Okay, you don hear me like this? Huh? You don hear me? Okay, okay, okay. See wetin you go do, eh? Enter keke wey dey go Akpajo. Make dem drop you for DeYoung Junction. I dey that DeYoung Junction dey wait for you now. All right, just dey there, just dey call straight. I dey there dey wait for you. You dey hear me? No one, no one, no one. Fast, fast. My boy. See business. Ah, boy. So how you do now? We go just pray maybe say Kapa wey hold button phone. Down throw. Oh, we go last everything. Eh? Carry him baba like this. Okay, okay. You don come down now? Night on black trouser. Okay, now just come down. You come for like, just come. Just go and see. Okay, wait, wait. No, no. G, what's up now? You know Kevin now? Na my pastor. Your pastor? You be TB? No, I no be TB. Oh, wow. No, I'm say. No reason am. Like, wetin be your role now? Why you dey ask me this kind of question now? Ma first come see person wey I come here come find am. Ah, sure. Okay, no dey go, no dey go. I guess. We don reach now. How far now? Put the guy on now. Okay. But like this, my card don finish o. Your phone there. I no kapa for here. I no even carry anything. Chai. How far now? Use the own now. How you go be my phone now? Ma call again number. No, na your own phone be this. Na my own, you also. Ma put my own number. You sure? My phone dey there. See, G, as e be like this, my barrack be this. You understand me? As e be like this now, our unit be this. So that guy now, understand? We wan go see. Him dey on target. Like this now, we don hold am tight. That guy na fuck up. Him go ras my brother. Understand? As e be like this now, I believe say before you now, man can come. Eh? You be that kind man. Which kind talk be that one? Na wetin come concern me for there now? See. Dey run now. Wait now, where dey run? Where dey worry you? Huh? Hello, Kevin. You get my send your boys make dem come ras my phone. I no send any boys o. Okay, you see wetin you go do now? Eh? Just come car wash now. Eh? You say where you dey? Just come car wash. I dey wait for you like this now. You dey car wash? Okay, okay, okay. I dey come. I dey come. Okay, just dey come car wash like this now. Oh, una dey worry me na, una leave me, una leave me. Stand here. I no be thief. I no be thief. No give me, wait, wait. I no be thief. You no be thief. Thief. I no be thief. I no be thief. I no be thief. Which person wey dey find? Na some boys dey pursue me. They wan collect my phone. So which boys? Which boys? I no know them. Where dem dey? They dey come. Come here. Come from here. Come from here. Where can you see hit it first? Run no grab. Where from? Where from? Where from? Come first. Wait. Come, come, come. Wetin carry you come? Na some boys dey pursue me. They pursue for wetin? Wetin you do them? They wan collect my phone. I don't know wetin I do them o. They wan collect my phone. You sabi their face? I sabi their face. E fit be true. Calm down, calm down, calm down. Calm down. E fit be true. Yeah, which side dem dey pursue you go for? They don pursue me from that. Drag am dey go. Go, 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 show the people dem. Yeah. Come, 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 come. Na you. Wetin happen? Na you wan collect your phone? Na you wan collect my phone. Why you wan collect your phone? No, no, my brother come go tell you. You, your brother? We go wait for your brother make you come. What if we kill this boy, nko? No worry, him dey come now. This boy na thief him be. Na thief? No worry. You, wetin you do? I no do anything o. Him and him brother wan come just harass me. Shut up. Harass you. Better fight there. Wait, wait. If your brother come tell me say this boy no do na anything, you go see wetin I go do you. We dey wait for your brother. Manuel. Come. Na him be brother. Your brother say make we wait for you. Say Na you know wetin this boy do. Wetin this boy do you? See, this guy na thief him be. Na 419. I tell you thief. Wetin you thief for una hand? We know wetin you thief. Tell am wetin happen. See, this boy, boss man, na homo dem be. You understand? They tell me like this now. Dem be call my brother. Go one hotel, they wan sleep with my brother. And my brother escape. You understand? He come escape with the guy phone, with him SIM card. Now my brother come come back, come tell me all these things. Dem dupe my brother. You understand? My brother come escape now. He come escape with the man phone. You understand? He come come back, come give me the man phone. He comot SIM card inside, give me man hold for am. You understand? You know wetin I do now? I carry the SIM card, put inside my phone. Different different number wey dey call, call me, I no understand. Understand? Including this boy. Call me, get mic, dey call me. Oh boy, yeah. Ah, na wetin dey happen? Okay, go control the boy. Senior man, na lie, I no be homo. Wetin you tell me? Na so they do, they take collect people phone. Okay, na wetin you wan tell me now? Na so they take, na so they do, they take collect people phone. Okay, the guy take get the guy number. Because na wetin my brother tell me say, that guy wey go meet na homo. Aya, tell me wetin be my name. Wetin be your name? How you take get the number take dey call me? How you take get the guy number? Answer na, wetin be my name? Wetin you dey tell me now? You ask me wetin be your name. Who be Kevin? No, who be Kevin? See, who be Kevin? You sabi Kevin? I sabi the Kevin. You come there dey stress me. Na our pastor na. Pastor do homo. I say, na so they do. I say, this guy, the way they call, he dey call me, I no dey rest o. Kevin, how far? Kevin, how far? Now trace am, like, trace am, trace am, trace am. The guy come dey call. You wan deny now? Na lie, na lie, this boy dey lie. Later now, you come dey talk say you wan rob, collect your phone. You go stop that nonsense o. Come on. Leave am, leave am first. See, wait, Mona, wait. This thing una dey talk, dey tell us now. Wait, how we go tell you say na true people una dey? Yes. Make open your phone. Make open your phone. Open your phone. Make open your phone first. Wait, wetin be the evidence wey dey inside the phone? Make open your phone. Check. Na so they like do. Open the pass. Open the pass. Open the phone. You don die. No know where e dey. You no get picture like that. You don delete all the pictures. Nothing, nothing. Oya, no wahala, no wahala. So no evidence for here now. No evidence. So you wan, so wetin be? Okay, how you take get the man number? How you take get the man number? He talk say na him pastor. He say na him pastor. So wetin they do be that now? Wetin you wan try talk now? Na lie, this guy don dey trace me since. He don dey trace me since. They wan thief my phone. Who call who? Who call who? See wetin go happen, Mona dey go. Mona dey go, Mona just dey go. No, and you dey hear me? Mona dey go, Mona dey go. Sama, because of you. I know. Because of you. Mona dey go. You know. See. No worry. Take care of your First time, next time, yeah. Make dem go before you go. No dey play wayo, no dey play 419. Yeah. Dey go. Anything for us? But this guy wey una allow me go now, I no like am at all. I dey tell una the simple truth. Because before we release that guy now, for first carry this thing mad now. Hit am for head, make blood first drop before we go go. Na wetin be your problem be that? Na wetin for do am? No be me and you go kill person. Why we no kill person when Nigeria no good? When we dey drink garri. Wait, Mona, wait. Pastor, homo. I don't like that guy at all. Wey go now, I don't like that. Pastor. No run where I run now. No run where I run from house. Hold on. Abeg, never get garri for house. Never get garri for here. True. Wait o, Manuel. Which kind expensive plate be that one now? How you go tell that guy make dem come ask me? Wetin I wan explain there, you dey ask me, tell am say ask my brother. You sef, you no see the kind pressure wey dem carry there. Talk finish for my mouth, I no even know wetin I go talk again sef. Anything wey make those people now dey say, "Why you wan tell that matter now?" You know where we for dey by now. You know wetin for dey happen for us by now. But you get luck o. No be you, you get luck. So those people, that man people just say, "Ah, man, dey go, man, dey go, man, dey go." But me, I only reason say, "Yo, oh boy, prison direct." I gotta say, na one rubber. I no fit try that kind play again. But if that kind play again, I beg, me go find one. I no work with that. I just comot this thing. Mother sing that thing, like, I say, this way, this way, we enter. This way, you no come back. Mother sing that thing, no come for that kind of business again. Ah.